Россия ийэлэрэ бүтүн Россиятааҕы общественнай хамсааһын бэрэссэдээтэлэ Валентина Петренкоттан Уус Алдан улууһун Лөгөй нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ бу күннэргэ улахан бэлэх туттулар. Лөгөй нэһилиэгин баһылыга Наталья Егорова ааспыт сыл Москваҕа Федерация Сэбиэтэ тэрийэн ыыппыт территориальнай общественнай самоуправление конференциятыгар сылдьан, Россия ийэлэрэ хамсааһын бэрэссэдээтэлигэр Валентина Петренкоҕа приемҥа сылдьан медицинскэй оборудованиенан көмөлөһөргө көрдөспүтэ. Ол көрдөһүүтэ туолан, бу сайын Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт «Роль матери в развитии институтов гражданского общества» диэн 14 регион кыттыылаах конференция кэмигэр үөрэнээччилэргэ аналлаах сыалай медицинскэй кабинет сертификатын туттарбыттара. Биһи билэбит бу нэһилиэк главата Наталья Васильевна бу кабинеты киниэхэ приемга сылдьан туруорсубутун, онно биһи сразу бу кабинетка бити киниэхэ бу маны анаабыппыт нэһилиэккэ. Онон бу хамсааһын биһи общественный хамсааһыммыт бэлэҕэ буолар. Бу нэһилиэккэ, ону бу нэһилиэк улаханнык тонтуһаныы дьаһаныыбыт. Доруобай эдэр көлүөнэни улаатыннарар сүрүн сыаллаах Бүтүн Россиятааҕы общественнай хамсааһын оскуола оҕолоругар медицинскэй кабинет бэлэхтээбитэ Москваттан аҕалыллан туруоруллан бу күннэргэ үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Кабинеты модернизация здравоохранения программанан 2013 сыллаахха германскай конструкциянан тутуллубут тыа сиригэр сэдэх, толору хааччыллыылаах участковай модульнай балыыһаҕа туруордулар. Икки школалаахпыт, онон оҕолор бары маннаттан иһин биир сылдьаллар. Ону биир школа туруордахпытына эмиэ хайдах табыллыбат курдук. Уонна школаттан аҕас эрэ үлэлиир, онтон хабыллаалар быллаа диэ кыһайыҥ өттүгэр. Онтон манна турдаҕына была полностью постоянно үчүгэйдик холобур туттуллуо туһаныллыа диэппит. Кабинетка диагностыыр уонна эмтиир оборудование, миэбэлэ, туох баар туттуллар инвентаря билиҥҥи кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир. Биһиэхэ манна кэллэ кислородный концентратор диэн улахан аппарат. Уонна осенан 39 көрүҥ аппараттар уонна мебель тиийэн кэллэ биһиэхэ. Бу Россия илэрэ общественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салаата Россия үрдүнэн биир бастыҥ үлэлээҕинэн бэлиэтэнэр. Оҕо доруобуйатын, дьиэ кэргэн туруктаах буолуутун туһугар элбэх өрүттээх саҥа саҕалааһыннары ыытар. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.